SIRUDELA DAL DAUTOR SIRUDELA DAL MOTCH DAN QEJINOVSENT AL DAUTOR PLACIDAMENT ISTENGLI STMENA DAP STMENA INTLA PIAZZA RAVAGNENA E PAR FER PACHER LA NOIA MA ACRAT CAI VENIA VOIA OGNI TANT FER QUALCUMENT SAURAI QUI SAURA LA ZANT CHI IN DIN TAURAN OI PASSAN SATA E CHI VADAN DALA IN VATTA ANSAMBRISA CSE PACER QUAL PARPREM CAI FADAR DARE QUAL AL FO AL GRAN GIOZUA CHI AL SCRIVE UN MOCH DAN FA CLODE IN DOV LA GARISANDA CHI E DAL DAULE LA MAN GRANDA LA VADDANTE COL NESPRA ARIA CHI MIRA AL NOVEL PARCHER PARA ARIA DA GANG NAVEGA IMPRESSION CHI CAI CASCESSI INTO CODA BAD TOT CAMBIÉE E BRIZA POC TEMP TEMP CITÉ E CITADÉN QUE SE ALTAR A MEDAVIS AL SE ES DESCAN AL IMPROVIS STA SICUR TE VEDRE CAI VEN BRIZA MEN D'UN MESMAL VEN ASINELLA MO DOV SAGNA SAGNA ANCAURA QUI A BULAÑA MO CHI ADMANDA DA FAR LOC MEGA I SANG FAT FER TRAS LOC BEN PARCOS A GARISANDA TU ME FAT STEFATA ADMANDA PARCHE QUE LE TOT CAMBIÉ CAGLIETAR TOR DUVE N'ANDÈ A IERNIM TOT QUESI DUJANT ADÈS YANG VENT SELEGIOST AL CANT L'ALTA BELA VAD LA CORONETA SANSE DLAUS REVNA BOIETA DAL PUSTE CLAL CAMPANAS CLAL VENÇO DAL SO PALAS MO L'AR TENIGI LA MARGZELA YEN SPARE BOIA MASTELA L'HOMEN VÈ LA MITAR MASSA SATALNEZ ALIAD LA POSSA ESAS MET IN TESTUN QUEL NENTI ACHEV COL MATAREL VA DEZZATOT CHI SCATLEN CHI VAN FORT CON CHI RUDLEN CHI EGUN MOC CHI FAN FRACAS CHI AL FIEI TOLEN CON AL GAS PARCHE IANDESSAN ME IN GIR TOTI AL TORI IAN FAT SPARIR E PAR FERLA ANCH PIÙ SICURA IAN TRESO PARFIN DLA MURA SET L'AUN NON STE QUARANTOT LE PROGRESS SEI BUONANOT PAGINELLA LA SOTTERA E QUEL DOM CHI AL SCAPA IN SÅ HAS AFFERMA QUE DA NO E PARCHE PUAS MARAVIANIA TOTI DIZAN CHI A BULANIA HAS A STACME IN PARADISO NO A FARENNA CHI SE PRECISE AL CULAURA L'AIMPURTANZA QUALCHE TEN COR FA DIFFERENZA BIEN CONIGA ZALO MARRON L'AIMPURTANZA CHI SE PAN BON E TE VEDRE CHE UN DEMANDAT ICH CURAIN ANCHE AL GARDIALAT E QUEL DOM ALLECHE CARBELLA TOCHE DAI LA SI RUDELA BIEN CONIGA TODAY Grazie a tutti